A liak wä kä kuäär ni Kuoth lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth kɔn nööŋ kä jɛn cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Nɛɛrɛ yɛn diaal mɛnhikä tin la bäk lany ni wen kɛ ɣöö ba ruac Kuɔth banɛ bi liŋ kɛɛl. Nyiɛ maari yɛn ɛ dämaari tin te guäthni diaal ti gööl. Malɛ kɛ run waŋ kä malɛ kɛ thiaŋ. Ɛn David Kak Col kä Gambɛlɛ. Ci Kuoth kɔn nööŋ kä ŋi̱i̱c in bakɛliɛn kiɛ juɔk in bakɛliɛn min ca lar i̱ ruaacni nɛnɛ te rɛɛp rɔ̱diɛn kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ruaacni nɛnɛ te rɛɛp rɔ kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ce̱tkɛ mëë canɛ niŋ kä juɔk in dhiecdiɛn ni walɛ bä kɔn kä juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëë ca ŋi̱i̱c liŋ kɔn ruac kɛ kui̱ nɛnɛ ji̱ Thamaria ni walɛ banɛ kɛ rɛp ɛ nyɔk. Kä nɛy diaal tin ca ruac lat ni ɣöö ŋɛ̈th kɛn Yecu Kritho kiɛ guic kɛn Yecu Kritho ji̱n Mɛthia. Ɛ kɛn kɔn ti diaal ɛ lat la do̱ bi kɔn ɛ nhɔk bi kɔn min ca gɔ̱r ɛ la ciök in tit kɔn ɛ kɛ wi̱dan bi kɔn ɛ kuɛn. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 10:32. Jɔ̱ɔ̱n ciök 10:32 min ca lar thi̱n cɛ lar ɣöö kɛn mi wa kap nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bä nɛy diaal nöŋ rɔɔdä. Palnɛ. A liak mi di̱t wä kä ji̱ kuäär nhial kɛnɛ piny mi tek nhök kä tek kɔ̱c lɔaac mi thil pek. Kuoth in ci nhial kɛnɛ piny cak kä ci nɛy cak gua̱di̱n kä ci nɛy ciöt rɔɔdɛ kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱i̱ jiath kui̱da. Lɔckä tɛth gua̱di̱n kä ci nɛy nööŋ kä cäŋ ɛmɛ lä nɛy rɔ tëë du kööb nɛy thiäŋ kɛ yiëëdu min gɔaa kööb nɛy bo̱th kä dieny riɛk mi rɛl kɛ rɔ̱diɛn kööc nɛy diaal thiec ciöt Yecu kuäär in di̱t. Amen. Lɔcä tɛth ɛlɔ̱ŋ kuäär ni Yecu kööc cɛ nööŋ kä jɛn cäŋ kiɛ juɔk in bakɛliɛn ɛmɛ. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ruac nɛnɛ ɛ jɛn te kɔn rɛydɛ mɔ kä jɛn bok ŋi̱i̱cni tin ca kuany gua̱a̱mɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ŋäc kɔn ɛ Jɔ̱ɔ̱n ruacɛ kööb bi kɔn Yecu Kritho ŋa̱c kä bi kɔn ɛ ŋäth. Lat kɛ ŋɔaani diaal kɛn ɣöö dee kɔn Yecu ŋa̱c i̱ jɛn Mɛthia. Ɛ jɛn go̱r kɔn ɛmɔ bi kɔn ruac nɛn ca lat nɛy ni kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ Yecu lotdɛ bi kɔn kɛ mat kɛnɛ min ŋäc kɔn. Ɛ ruac nɛn tin dee kɔn rɔ da̱a̱ riɛk bä kɛ kɛ juɔk in bakɛliɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ti ŋuan kä kɛ ti gɔw. Kuäär Yecu lotdɛ la ruacɛ kɛ kui̱dɛ. Kä la ruacɛ bä kɛ ɣöö jɛn i̱ ŋa. Kɛn pekni jɛn kööb ruac baaŋ kɛ kui̱dɛ. Kiɛ kɛ kui̱ kɛ min lätdɛ. Jɛn bä cɛ cop nɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ŋɔaani bä bɛ kɛ la̱t. Ti nyuuth ɣöö ɛ ŋa jäkä mɔ. Ti nyuuth ɣöö jɛn bä bee wä nith. Jɛn la ja̱ nyuuth naath ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn Mɛthia kɛ la̱tdɛ kɛ ti ga̱a̱c kɛ naath kɛnɛ nyuuthni. Tin la lätdɛ. Tha̱a̱ŋ nath lɔ do̱ ci kɛn lat ɛ jɔc ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi dee wut ɛmɛ leny kɛ nyuuthni Mɛthia mi wee wä ben. Min ci mi la kɔn a kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 8:31. Mi wä Mɛthia wä ben bɛ ti ga̱a̱c kɛ naath ti lany kɛ ti lat kɛ ti wut ɛmɛ lɔ do̱ bɛ kɛ lat. Kuäär ni Yecu la ɣöö ɛ ŋa la ja̱ nyuuth naath kɛ thuɔ̱k kɛ latdɛ kɛ ti ga̱a̱c kɛ naath bä. Kä jɛn bä bɛ lat bä kɛ jɛn kɛ thuɔ̱kdɛ. Gua̱a̱th ni di Yecu ŋɔaani thi̱n tin nyuuth ɣöö jɛn i̱ ŋa la dɛɛk mi di̱i̱t la ja̱ ja̱ kɛ ɣöö bɛ tuɔɔk. Tha̱a̱ŋ nath bi kɛn nhɔk kɛn ɣöö ram ɛmɛ ɛ jɛn Mɛthia mëë ca lar kä bɛ tha̱a̱ŋ nath lo̱k. Rɛy kä tëë diaal tëë cɛ lat. Jak ran kä gɔaa wi̱i̱ puɔl Bethesda. Cɛ liak tha̱a̱ŋ bööth ni pal do̱ cɛ guëër. Kɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ min ca lat. Kä ci tha̱a̱ŋ nath bä ci kɛn guic ɣöö jɛn ro̱ŋɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn Mɛthia pa̱ny mi cɛn mi ciɛn mi cɛ dhil lat. Ɛ ci ma ɣöö lɛt jɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kɛ rua. Ruac ëë ca lat kä Capernaum tëë diaal ëë ca lat thi̱n kɛ kɔr mi nɛy ti ki̱n dhiec cɛ kɛ mi̱eth cɛ nɛy ti ŋuan jakä kac jɛ kɔrɛ kä ci tha̱a̱ŋ nath bä ci kɛn ɛ ŋäth. Jiɛc li̱th Lazarus cɛ tɛr mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cɛ nööŋ mi cu Yecu jakä nyiɛrkɛ. Mɛni mëë ca jek kɛ la jɛn duɔ̱ɔ̱p bä min dee näk yɛ. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ bi kɔn ŋɔaani bi kɔn kɛ guic bi kɔn tha̱a̱ŋ ŋɔaani ti Yecu kɛ lat kɛ kui̱ nɛnɛ dɛn ɣöö jɛn Mɛthia. Lɔ di bi kɔn kɛ go̱r bi kɔn kɛ liŋ. Gua̱th diaal la rom kɛ naath thi̱n kä la rɔ a lat ɛ jɛn kiɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r lat mi bi nyuuth ni ɣöö jɛn ɛ ŋa. Nyuth kɛn kɔn ɣöö bi kɔn Yecu ŋa̱c ɛ luäŋ kɛnɛ min lätdɛ. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Ya min bi kɔn lat kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ kä ruaadɛ kä kɛn kɔn ɛ yɛ min ban lat kä rua cäŋ kɛɛl kä rua la cäŋ in jiöl ni da̱ŋ dhiec la kɔn ka kuɛn. Cäŋ in jiöl gua̱a̱th ɛmɛ ca gɔ̱r i̱ tiɛy mi tekɛ loc piny. Tiɛy mi tekɛ loc piny. Jɔ̱ɔ̱n in lɛɛk cɛ ruac nɛnɛ nyɔk mi lat jɛ. Kiɛ nyɔk Jɔ̱ɔ̱n in lɛɛk kɛ lat ruac nɛnɛ. Kä ŋi̱i̱c rɛwdɛ kiɛ kä juɔk rɛwdɛ ci kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ Jɔ̱ɔ̱n in lɛɛk ɛmɛ. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ jaak kɛ jakä ɣöö bikɛ wä kɔr Yecu Kritho. Jaak ti jakä ɣöö bikɛ kɔr Yecu Kritho. Jaak ti nhiam. Te Andrew te thi̱n, te Jɔ̱ɔ̱n thi̱n, te Peter thi̱n, te Philip thi̱n, kä Nathaniel. Cɛ kɛ nyuɔ̱th Yecu Kritho kä ci kɛn wi̱i̱ a jaak Yecu Kritho ti nhiam. Ŋäc yɛn ɛ mi ce̱tkɛ ni mɛn ɣöö bi raan ruac ëë cɛ kɔn ŋɛth kɛ nhiam kɛ mëë bɛ Jɔ̱ɔ̱n guɔ̱ɔ̱r kɛ nyɔk mɛ pälɛ jɛ bɛ lɛ jiɛɛn bɛ wä kɔr Yecu Kritho. Nɛmɛ ŋäc kɔn kɛ luɔt ɛ bä kɛ Yecu kä Thamaria ci kɔn ŋa̱c i̱ ɛ ɣöö ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ ruac. Gua̱thni ti nyin ŋuan Jɔ̱ɔ̱n la ruac nɛn mi di̱i̱t la ja lat kɛ kui̱ Yecu Kritho. Juɔk ci wä cɛ lät ci ruac Jɔ̱ɔ̱n cɛ ŋuɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Yecu Kritho bat ɛn tɛmɛ. Rɔɔdɛ nyɔk kä la ruac nyɔk kɛ pɛl gua̱thni ti nyin ŋuan Jɔ̱ɔ̱n. Ɛ ram kɛl mi ca ka̱m lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, lat mi thiɛk thiɛk. Mi ka̱n mi ka̱m raan ci ruacni go̱o̱k jɛ lat inɔ. Ɣöö bɛ Kuoth bɛ la naa bɛ kac nhiam kɛ kui̱ ram mi di̱i̱t mi la kuäär mi la kɛɛn. Bɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä kɛ kui̱dɛ. Ca ka̱m lat mi di̱i̱t mi ka̱n min ka̱m raan. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ ruac nɛn ti gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ lat. Kɛ kui̱ kä mɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Yecu i̱ ŋa. Ɛn tɛ̈ kɛ ɣöö kɔn kɛ wä nhiam rɛy kä min ca gɔ̱r kä cäŋ in jöl. Go̱r kɔn bi kɔn Jɔ̱ɔ̱n ciök 3 bɛth 15 wä 36 wä di bi kɔn kuën. Jɔ̱ɔ̱n ciök 3 bɛth 15 wä ni kä 36. Bi kɔn ruac nɛn min ci Jɔ̱ɔ̱n nyɔk mi lat jɛ kɛ kui̱ Yecu Kritho lɛ di bi kɔn nyɔk kɛ mi kuën kɔn. Ɛŋu ca lat thi̱n ɔ mi ce̱tkɛ ni mɛ? Mi liŋ kɔn ɛ jɛn inɛ. Ca wee cu ŋak nɔm cu tuɔɔk kam ji̱ kɔaar Jɔ̱ɔ̱n kɛ raan ji̱ Juudh kɛ kui̱ ciɛŋ gɔɔyädiɛn. Raan ji̱ Juudh mɛ lotdɛ ka̱n ciötdɛ ka̱n kɔ lar. Duŋni ɣöö ciaŋ yupä pua̱nydiɛn. Ɛ jɛn ɛn ca nyal kä thok Kuɔth ti gɔw gua̱a̱mɛ ɣöö jiɛc ŋak nɔm kam ji̱ kɔaar Jɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ram ɛmɛ. Ca wee cukɛ ben kä Jɔ̱ɔ̱n kɛn jaak kɛn ji̱ kɔaar Jɔ̱ɔ̱n bi kɛn Jɔ̱ɔ̱n bi kɛn ben thiec. Wa cukɛ ben kä Jɔ̱ɔ̱n kä cukɛ wee ŋi̱i̱c. Ram in daan mëë tekɛ ji̱ kɛɛl kui̱ Jɔrdɛn kä ci ruac lat kɛ kui̱dɛ. Jɛn ɛn lak naathɛ kä wä nɛy diaal kä jɛ. Cu Jɔ̱ɔ̱n ɛ loc i̱ thilɛ mi dee raan ɛ jek ni mi ca ka̱m jɛ ni nhial. Yɛn pua̱nykun kɛ yɛn ni̱i̱nkä. Mëë cä wee ciɛɛn Kritho duundɛ ɣöö ca jak kä nhiamdɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö jak Yecu jiɛn kɛn kɔr Jɔ̱ɔ̱n ni kɛ tukdɛ nɛy ti ci kɔn kɛ nyɛl ni kɛ nhiam. Kɛn kɔn ruac nɛn ɛmɛn i̱ guut kɛɛliw. Ci kɔn ŋa̱c i̱ mëë tuɔɔk ɣöö bi Jɔ̱ɔ̱n naath nyuɔ̱th Yecu Kritho cɛ guɛl mi tɔt cɛ nööŋ. Raan Pɛrithii ɛ ka̱n ciötdɛ kɛkɛ cɛ jak Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ wä thiec. Ɣöö mi ŋot la̱t in lät jak Jɔ̱ɔ̱n ɛ lam la̱t in lät Jɔ̱ɔ̱n ɛ kɛnɛ ji̱ kɔaar ɛ lam mi ŋot tekɛ luɔt. Kiɛ ba jɛn la̱t ram ci la̱t pay tuɔɔkɛ tekɛ luɔt ɔ. Go̱rɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p in la cuɔ̱ɔ̱ŋ lɛ do̱ bɛ go̱rɛ bɛ ba la̱t jɛ. Bat cɛ kulɛ thiecni jak Jɔ̱ɔ̱n. Ko nyuɔ̱n wi̱c jaani Jɔ̱ɔ̱n mi ce̱tkɛ ni mɛ jɔɔc bä mi ji̱n i̱ guic min latkɛ. Tëëkɛ mi dee lo̱k thi̱n. Ɛ kɛn jaak pua̱nykiɛn. Guic kɛn ɛ ŋucni ni diaal kɔr Yecu kä mëë dan Yecu kual ciöl jɛ kɛ tet ɛ Jɔ̱ɔ̱n kä ta̱a̱ car kɛn kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ ci kɛn ŋak nɔm lɔaacdiɛn ci kɛn go̱r bi kɛn Jɔ̱ɔ̱n bi thiec kɛ jɛ. Ci kɛ ruac kɛ kui̱ Yecu ɛn ɣöö ram mëë ci lar mëë ci nyuɔth Jɔrdɛn mëë lak ji̱n kä jɔk wi̱c kiɛɛr Jɔrdɛn. Tɛy ni diaal kɔrɛ kä jɛn lak ni ti ŋuan. Dɔ̱ŋ dee kɔn cu ŋa̱c ɛn tɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn car Jɔ̱ɔ̱n bi kɛn ŋa̱c yɛ leŋ wala du cɛ pak. Ci lɛ ŋot kɛ wä nhiam. Ci ku thil mi bi lɛ la̱t la̱t cɛ ka̱n bi nɛy diaal wä kɔɔr ci ta̱a̱ wä kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu cɛ tuɔɔk nɔmɔ kä ta̱a̱ lo̱cnikiɛn guic kɛn ɛ ɣöö dee kɛn go̱r bi kɛn ŋa̱c ɣöö dee Jɔ̱ɔ̱n kui̱c ɛn la kui̱cdɛ dee ɛ la̱t. Duundɛ ɣöö kɛn Jɔ̱ɔ̱n ɛ wa kɛn rɔ pal ɣöö bɛ wä bɛ mɛn cɛ ŋa̱c bɛ pɛl. Bɛ lɛ wä ruac kɛ ruac nɛɛni ti kɛn mɛn lɛ rɔɔdɛ ti kɛn ɛ ŋa̱c. Mɛn cɛ loc kä bɛth in 17 ca wee cu Jɔ̱ɔ̱n loc. Thilɛ mi dee raan ɛ jek ɛn ni mi ca ka̱m jɛ ni nhial. Yɛn pua̱nykun kɛ yɛn ni̱i̱nkä. Mëë cä wee ci ɛn Kritho duundɛ ɣöö ca jɛ kä nhiamdɛ. Jɔrɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɛ. Bɛth in 19 ɛ jɛn ram mi tekɛ kaw ɛ jɛn cɔ nyaal. Mɛth cua nyaal min te cuŋkä kä liŋ jɔwdɛ. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔw cua nyaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ tɛmɛ ci tɛth lɔaacdɛ ɛmɛ ro̱ŋ. Jɛn bɛ dhil di̱t kä bɛ lɛ kuɛ̈ɛ̈. Kɔn nɛn ɛn tɛmɛ mi ji̱n wi̱i̱ni kä bɛth in 86 do̱do̱ bi ka̱n ni nyɔk kä bɛth in 81 jɛn ram mi ben nhial. Di̱t ni jɛn kä ti diaal. Kä jɛn min la raan piny ɛ raan muɔ̱ɔ̱n. Kä ruacɛ kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Jɛn min bëë cieŋ nhial lɛnyɛ ti diaal. Jɛn lat ruacdɛ kä min cɛ nɛn kä cɛ liŋ kä thilɛ ram mi ci nendɛ nhɔk. Ram mi wä nendɛ nhɔk Latdɛ jɛ kɛ lɔcdɛ pek, latdɛ jɛ kɛ pek lɔcdɛ. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ thuɔ̱k. Kä jɛ ram min ci Kuoth ɛ jak, latdɛ ruac Kuɔth. Kɛ ɣöö käm Kuoth ji̱ Yiëë kɛɛliw a thil pek. Kɛ ɣöö nhɔk Gua̱a̱r in te nhial gatdɛ, ci ŋɔak diaal kui̱ŋ tetdɛ. Ram mi ŋäth gat Kuɔth tëëkɛ tëk mi thil pek, kä ram mi lo̱k ruac gatdä Kuɔth, cɛ tëk bi nɛn te waŋ lɔaac Kuɔth kɛ jɛ. A liak tekɛ Kuoth ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ruac nɛn min ca lat ɛ gök kiɛ ɛ lɛɛt Kuɔth ni Jɔ̱ɔ̱n. Cɛ di min canɛ liŋ ni wänkä. Jak Jɔ̱ɔ̱n cikɛ rot, cikɛ rum kɛ raan Pɛrɛthith mi ka̱n ciötdɛ kɛk. Mi ci ca̱ri ni ja̱c nhial. Thiecɛ kɛ kɛ luɔt la̱tdiɛn kɛnɛ ɣöö mi ŋuɔ la̱t bo̱o̱kädiɛn mi wëë kɛ wä nhiam. Mëë ci kɛn wä kä Jɔ̱ɔ̱n, mëë ci Jɔ̱ɔ̱n ɔ la̱t kɛ jɛn pay kɔn liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ruac nɛnɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Yecu Kritho. Jɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö jɛ ram mëë buɔ̱ny Yecu kä jɛ ram mëë ci nɛy diaal wä kä jɛ wi̱i̱ yiër Jɔrdɛn, ci nɛy diaal guic ni jɛ. Ɛlɔ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram mi dee cu ɣöö nhiam kɛ ɣöö bɛ lɛt tin cɛ tuɔɔk ɛ lat ni dee bɛ kɛ cu lat. Kɛ gua̱a̱th mi ciɛk ciɛk ɛlɔ̱ŋ ni dee cu Yecu jɔɔc kɛ gua̱a̱th ɛ buɔ̱ny kɛ Yecu thi̱n ŋäc kɔn kɔn diaal ɛn ɣöö buɔ̱ny jɛ ram mi di̱i̱t. Kɛnɛ jɛny in wanɛ mɛ ni mëë ca buɔ̱ny cɛ ben raar yiëër cu jɛ wen jɛn rɛy duaar. Kɛ ɣöö bɛ palɛ wä tok kɛ kui̱ latdɛ. Kɛ ɣöö tekɛ ni̱n jɛn ŋuan rɛy duaar la kɔn a kuɛn kä Luk ciök 4 ɛn ɣöö wääri kɛnɛ cäŋ dääri ti cɛ mi̱th kä cɛ mɛth. Lunydɛ jɔk kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɔ ni dɔ̱ cu tok ni latdɛ. Tukdɛ kɛ lat ni dɔ̱ ci ni diaal cu wä kɔrɛ. Cäŋ ni mëë ci jɛn lak naath ɔ cɛ na bo̱o̱ny. Cɛ wec kɛɛliw cɛ yɔk. Cɛ jɔɔc ci jiɛn ni diaal kɔr Jɔ̱ɔ̱n wä kɛn kä jɛ. But Jɔ̱ɔ̱n ci Yiëë Kuɔth ben kä jɛ ca jɛ nyuɔth jɛ gɔaa min lätdɛ. Ɣöö ŋu bi tuɔɔk kɛnɛ ŋu ɔ. Ba nɛy tin kɔ̱kiɛn tin te kɔɔrɛ ce̱tkɛ jaakɛ kui̱c kɛnɛ ɣöö ŋu tuɔɔk ɔ. Go̱r Jɔ̱ɔ̱n ɔ bɛ ruac nɛn mi thuɔ̱k bɛ nyɔk mi rep jɛ kɛ lat ɣöö bi ji̱ kɔaarɛ jɛ liŋ. Jɔ̱ɔ̱n cɛ Yecu ŋa̱c ɛ gɔaa cɛ kɔn kam cɛɛt kɛɛl pɛrɛ dɛ kärɔ̱ kɛnɛ Yecu mɛ nhiam cɛ ŋun la cɛɛt kuën. Ɛ jɛn ni nyal kɛnɛ cɔwdɛ kɛ mɛɛthdiɛn. Gua̱th in tekɛ rɛy kuën tɔ tɛth lɔc nɛɛni diaal, but tɛth ni lɔc mɛɛth cua nyal ɛlɔ̱ŋ mi nɛnɛ cɔ nyal tɛth lɔcdɛ kɛnɛ ciɛkdɛ. Nɛy diɔ̱k ɛ tini lotdɔ ɛ cɔ nyal kɛnɛ nyal ɛn ciɛkdɛ lotdɔ kɛ mɛɛth cua nyal. Jɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ jakä mɛɛth cua nyal cɛ Yecu jakä cɔw ku ciɛk la jɛn duɔl Kuɔth. Jɛn mi ci duɔl Kuɔth nyɔk mi jiɛn ɛn tɛmɛ wëë kɔɔr Yecu Kritho ɛ jɛn ɛ göörä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö mɛth cua nyal mi latdɛ kärɔadɛ ɛ ɣöö bɛ cɔ nyal kɛnɛ nyal bɛ kɛ rum. Mi ci lɔcdiɛn cu tɛɛth kɛ kuëndiɛn kɛ rɔ ɛ ɣöö dee cua tɛɛth bä ci ɣöö tëë kui̱c dɔ̱diɛn kä nyin kuën. Ɛ ɣöö bɛ nɛy dee bɛ kɛ jakä maar bikɛ la̱tdiɛn bi kɛn cu la̱t bikɛ cu nhiam rɛy dhuaariɛn kɛ tɛth lɔaac. Jɛn ni tɛth lɔcdä, tɛth lɔcdä nɛmɛ jɛn ni cɛ rɔ̱ŋ. Ɛn cɛ rɛ kɛ cɔ nyaal mi cuŋ gekä tɛth lɔcdä mi nɛɛni mi liŋä jɔw cua nyaal. Kui̱c ɛmɔ cɛ rɔ jɛy thi̱n duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ lar Yecu jɛ la cɔ nyaal duɔl Kuɔth ɛ duŋdɛ. Mi cɛ ben lat dee cä la̱t la̱t ni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ ben rial ni duɔ̱ɔ̱p dee ikä. Nɛmɛ ɛ jɛn cɛɛr nhiam ɛn cɛ nyɔk kɛ mi latdɛ jɛ ɛn Jɔ̱ɔ̱n go̱o̱r ɣöö bi lɔc na thuɔ̱k ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛ ram mi ca lar. Mëë ci ji̱ kɔaarɛ wee wä nhiam lotdɛ cu ŋot lätdɛ jɛ naath. Ɛn ɣöö kɛ kui̱ ram in di̱t ni jɛn bi di̱t ni Yecu kä ɛn bä lɛ kuɛ̈ɛ̈. Mi cä ŋot naath car kɛn ɛn ɣöö dee Jɔ̱ɔ̱n bi nhial bɛ pa̱a̱r kɛn Yecu ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nyuɔ̱th kɛ gɔaa ɣän cɛn bi wee wä nhiam kɛ mi diɛtdä bi wä nɛn kɛ kuɛ̈ɛ̈ kä bi Yecu bi lɛni bi nhial. Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ Yecu kɛ dup ti ŋuan mëë ŋot naath wä naak kɛ wä nhiam cu ben kä 16 wä 16 ɛn ɣöö ram mi ben nhial di̱t ni jɛn kä ti diaal. Nɛmɛ cɛ Yecu car ɛn ɣöö jɛ ram min bëë nhial. Kä ram mi la raan piny thilɛ mi tekɛ jɛ. Jɛn latdä ɛ ɣöö bä riŋ nhiamdɛ kɛ ɣöö dup kɛ bä kɛ rialikä. Ɛ jɛn ram min ben nhial ɛ jɛ ram min tekɛ tëk in do̱raar mi tëëkɛ ram mi ŋɛɛth jɛ lat ni thuɔ̱k. Kä bi Yiëë Kuɔth bɛ tekɛ jɛ kɛɛl. Mi tëëkɛ ram mi wä jɛ ŋɛth lat ni thuɔ̱k kä bi Yiëë Kuɔth tekɛ jɛ kɛɛl. Ram ɛmɔ ca bi kuɛth cɛ cop tɛɛkä bɛ tëk mi wëë jɔw gatdä Kuɔth mi wëë jɛ wä liŋ. Jɔ̱ɔ̱n cɛ cop ni kä luɔ̱ɔ̱ni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti go̱o̱r ɣöö bɛ lɔc jaakni kɛn ni diaal in go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ ɛ ɣöö Yecu ɛ ŋa. Ni do̱o̱ cɛ lɔcdiɛn cɛ jakä ro̱ŋ. Ɛ jɛn ni ɛ jɛ ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ŋɛth kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram mi ben nhial lat ni mi ŋäcɛ. Ŋuan diaal latdɛ kɛn diaal ŋäcɛ kɛ. Ba ram min bä piny thilɛ mi tëcɛ. Ɛ raan piny mi thilɛ mi ŋäcɛ. Latdɛ kärɔa ɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱p bä jɛ rialikä. Ci ɣöö ba ŋäth kä ci ɣöö tëë tëk mi bä ka̱m naath. Ram min bä nhial ɛ jɛn tekɛ tik ɔ puɔ̱nydɛ ɛn duundɛ ɛn tik. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tëëkɛ ram mi wä ruacdɛ wä ŋäth ram ɛmɔ bɛ jɛ ka̱m tik in do̱raar. Kä mi tëë ram wä ruacdɛ wä lo̱k ca jɛ Kuoth in kueth ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ duec mi di̱i̱t lɔ do̱ bɛ jɛ jek. Mi kɔn guic kɔn ɛ ruac Jɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ kui̱ Yecu Kritho tɛth lɔcdan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ ruac mi nɛnɛ mi ko̱k ko̱k mi ce̱tkɛ ruac ɛ latdɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ. Mi dee kɔn ɛ pa̱a̱r kɛ jɛ. Ɛ ruac mi ko̱k ko̱k ɛlɔ̱ŋ thilɛ mi dee kɔn ɛ pa̱a̱r kɛ jɛ ruac Jɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n guic naath ɛ la mi di̱i̱t ca go̱r dee rɔɔdɛ jay go̱r jɛ dee wä nhiam mi mi di̱i̱t. Kä jiök naath ɛn cɛ rɔ dee pa̱a̱r kɛ Yecu mɛ nhiam ram mɛ ben nhial ɛn ta̱a̱ piny. Rɛwdɛ jɛn tëëkɛ tik mi do̱raar ɛn thilɛ tik. Ɛ raan wiɛc muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi tëëkɛ raan mi go̱o̱r raan ɣöö dee kɛ mɛɛk. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee wä kä Yecu Kritho kɛ ɣöö ba jɛ ka̱m tik dee jɛ guɔ̱ɔ̱r ram ɛmɔ. Kä mi tëëkɛ ram mi ruacdɛ wä lo̱k. Ram ɛmɔ cɛ bi tik bɛ li̱w. Thilɛ tik mi bɛ jek. Thilɛ tik mi do̱raar do̱do̱ mi bɛ jek. Nɛmɛ jɛ ɛn la kɔn a kuɛn ɣöö kɛ ɣöö nhök Kuoth ni diaal ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ gat a kɛl kä ram muɔc kɛ ɣöö ram wec ɛ ŋɛ̈th. Cɛ bi li̱w bɛ tekɛ tik mi thil pek. Nɛmɛ jɛ ruac nɛn ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Nyuth jɛ kɔn ɛ gɔaa ɣöö cɛ rɔ luɔc piny. Kä cɛ nyɔk mi latdɛ jɛ ɛ ko̱k kɛ jɔw mi ɣööŋ in ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r kä dee ŋɛ̈th ni jɛ. Ɛn walɛ mi ci kɔn wä kä Kuäär ni Yecu Kritho. Ɛ liŋ kɔn ruac ɛ ca latdɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛn kɔn ɛ ji̱. Bi kɔn ɛ ŋa̱c te kɔn kɛ tik mi do̱raar thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi kɔn tik mi do̱raar jek thi̱n mi ci ŋa̱thdan kɛ Kuäär ni Yecu in ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Go̱r kɔn ɣöö bi kɔn ruac nɛn mi ciɛ ni mɔ bä banɛ diɛl nyuak kɛn diaal tin kɛn min tuɔɔk tin kɛn ɛ ŋa̱c. Thilɛ raan ɛ cäŋ ɛ Jɔ̱ɔ̱n mi dee pa̱a̱r kɛ Kuäär ni Yecu. Ɛ ni Yecu kärɔa bi nhial ɔ kä ɛ jɛn tekɛ tik mi do̱raar. Kä nɛy diaal in ba ŋɛ̈th ni jɛ nɛy tɔ bikɛ dhil tekɛ tik mi do̱raar. Ɛ jɛn gua̱a̱m bä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ palnɛ. Liak tëëkɛ ji̱ Kuoth dak kɛ ɣöö ci nɛy ŋi̱eec kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Nɛy lɔc liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bo̱o̱th nɛy kɛ ŋuan diaal ti nhiam. Ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.